Мүлүүгөлөр Тимирев Харалдар Халкырдык Катан Бараекологуран Бусайын Лагыры Үлетен Тимир Олаттары Тимир Ухын Кистелегнергер Такайдылар Сихили Екатерина Мосова. Бүлүүрүхү кыя керген булаттабыт таастарын уолаттар бүгүн тыгынчанын кырадыстаак охокко уулларары сарсыртаттан кары көлөһүндөрө сарт түстү. Тимирев хары түмүктүр түүмөгөр диэри оголор сүүүнөн биэрестени тилие камтылар. Аны булбуттарын бурдук курдук болор диэри бытарытан тирите корута мөксүбүттер. Оголору өбүгө төрүт жарыгар уюу катан бырыйек ийинен тобулубут. Манна 8 класстан сагалаан уолаттар кыттыгалдар. НПКга Тимир Ухари деген тугунан кем андан барабыт? Барабыт. Ону дашы 11 класска дылы сайыннаран. История, физика, химия. Химия. Тимирев хары ылбытча кии санамбат үлетем. Самый устуга тыгынчанан кырадыстаах уакка уулары. Кытарбыт көмөргө таастарын олордо оксон үрдүн эме чогунан бүргелдер. Сонук 15-16 кос куталдар. Же ол эрекенден окко угаллар. Бул агыркы жан быхак оксон көрдүлөр. Бул баштакы бир колонулары булдуга. Онто оголор умандык элленен өттү. Болого билкедик Тимиреми уарларын курдук. Бухан катан эки кара болор болду. Аны болоттор индикилектер өнөтө интерештектер. Катан бир эк ийинен сайынгы лагырга гимназия болоттурам сырттылар. Индикитен научно-практическая конференцияларга окурдук индикия харды да болдун. Араста амнада кылаттарга конкурстарга да Кыттар кыттыктакпыт. Ону теңге болгона бу Тимир Ухарытыгар республикага фестиваль өтүлдөр. Так ол фестивальдерге ме кыттарга да буланыбыт. Касема конукта сыралаак эле күйдүлөк түгөне жатас койдум. Уолаттар таастарын күнү суптуу уакка ууларан же эллен күхурдалар. Оголорунун тоз кийле ырас тимири катардылар. Ким биле баарай, багар кинилер эми Узберде Инокентий Акимов курдук, кыстыктара кытара кыыгы. Екатерина Амосова, Александра Кабычарова, Билүү Жокускай.